tepang iti tangatan. Di napalabas, kabayatan ti panagsarsarita dala kay Kabo Kenena. Nakangagda iti kanalbong ti paltog manipod iti kalapaw apagturturugan ni Miguel. Dagos met arimwarda gitoy kat napanda kinita ni Miguel ngam pinaputok lang ti daud-udi ti igam na. Iti sabali a bangir, kasta unay ti pungtot ni Don Braulio gapo iti pan naka-video ti illegal logging iti bantay nagrapit. Iso a pinasardeng pay latinaud-udi ti operasyon da. Iti met panagsarsarita da Miguel ken lakay Kabo. Nagpaarayat ni Nena gapo iti sakit na iti puso. Dagos met ngayon taray da iti ospital ti Balasang. Iti daytamet lagundaway, imbaga ni Miguel nga agsubli pay la iti lugar da. Tapno agsapol iti kwarta nga itulong na kadagiti agama. Iti mansyon, imbaga ni Billy kini Don Braulio, ti may papan iti kinasya sino tinangawat iti video ti illegal logging. Itagagayam, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan! Boss, ada na yung pagkadamag manipod iti mapagtalkan a source tayo. Hindi ahensya ti gobyerno. Saya atam ti mangipardamag, Billy. Namuanan, no asino tinangawat iti video ti illegal logging. Nasayat nga ron no kasta. Ala, agtignay kayon ket amuyon ti aramidan nyo iti dayjay at tao. Kidnapin nyo, ket amuan nyo ti kinasasino tinangitad kan kuana ti video. Wan, boss. Kayat ko nalinis ti trabaho nyo, Billy. Diyak kayat, ngagkamali ka manan. Mangnamnama ka, boss. Kidnapon mi di tao nga awan ti mapasamak abulin yaso. Tatang, saan ka di pa'y nagsubli dito ospital ni Miguel? Saan pa'y anak kao? Kunak man nagsubli matlada agos dito ospital. Day tama iti naibaga na kanya. Tatang, amangan na sana nagsubli pa'y ni Miguel. Naamon nanti sakit ko iti puso. Iso apat tsak adin akong sublan pa'y. Ay di kagsaw iti kasta. Amok nga damay sa asaon ni Miguel. Impanamnaman na kanyak ti panagsubli na. Tatang, Iso di ka o nagpanunot. Pagkalmaam lang ti isip mo. Urayan ta ti doktor. Taumay na ka man ang check-upan. Malaman, awan pa'y latiawag da Billy, no kumustaan ti panang kidnap da iti tao. Anangawat iti video ti illegal logging. Ninong? Sigamot gayam iya. Inasitgan ka, Ninong. Nadlako di ka makaid na. Itay pa'y apo managnaka dito'y salas. Ha? Apay ka din, Ninong. Awan iya. Adala yung pampanunutek. Mabalin ang maamuan, Ninong? Diyak kaya't nga agparparikot ka, Ninong. Nabatig ka kanyak? Gapo tas sikatin ng tarakan. Kanang padpadakkel kanyak. Althea. Kaslasikan ti pudpudno nga ama. Iya. Baybayan naklatan. Tigid na negosyom ti asikasuam. Kabalak na ito. Ninong? Arakop mo lang mapunasan na mamimpinsan ti parikot ko. Ha? Sika talaga, Ninong. Arakupan ako niya. Ninong. Kasta, iya. Makitam? Ni mag-antrignag. Napunas anaming pinsan ti dagansen. Iti barokong ko. Kakadwa,
Agalirto kayo. Nakasarita kung di mapagtalkan a source tayo. Iji unag ti ahensya. Imbaga na ti description di tawa kidnapan tayo. Butirog alalaki. Kinalabaga ti Maris ti bato na. Wan Billy. Urayin tayo lang ti dismissal ti trabaho da. Apa man na makaruwar ti lalaki ti opisina. Amo yung tiramidin niyo, Bing. Simple lang nga ramidan dahi ta, Billy. Sigun pa iti source tayo, awanan ti sabali pa butirog. Ken nakabado iti Maris dalabaga iti opisina. 100% aday dyan ti target tayo. Ha? Billy, dayayin ti target tayo. Butirog ka nakabado iti nalabaga. Amo yung tiramidin niyo, kakadwa. Dumsag kayon dito'y kotse kat suruton nyo dahi jay alalaki. Kuna ti doktor, mabalin mo ti rumwari ti ospital entong bigat. Basta agtultuloy ti panagtumar mo kadang iti na ireseta nga agas para iti sakit mo. Wan tatang. Talungal daw mo ti panagtalinaad mo dito ospital anak ko. Kasanan dagiti agas ana ireseta. Awan pa'y mati maigatang tayo, tatang. Ay, nilangan Miguel tinamnamaag ang makatulong ka data, anak ko. Tatang. Inaramid ko ti amin na kabailak. Ngam, talaga akurang ti kwarta nga da kanyak. Tatang. Alah, di ka madanagan. Amo ka di natabaybay-an tinamarswa. Ni Apo Diyos ti pagkamangan ta. Kumusta ang tiriknam, nena? Nasayangat matan, Miguel. Kunak no di ka nagsublipay. Imbagak matin kan kang agsubliak. Mabalin kong tirumor dito ospital inton bigan. Namo akong dayta. Nakasarita ko ni Tata Cabo. Sa dino tayan ni tatang. Iso tinapan gimatang iti agas ang masapol mo. Ngam, sa dino tinangalaan na iti kwarta. Di mon panunutin dayta, nena. Tinapateg. Makabayad tayo dito ospital. Kan magatang amin nga agas sa kasapulam. Miguel, agyaman akan ka. Apay nga rin kang sangit ka. Miguel, Pangasim tadi kag sangit. Di mo padagsan ng tiriknam. Tama ka padakas kan ka. Pagkalmahan ko matiriknam, nena. Nakabayad akong dito ospital. Kaya nagatang kumutendag iti agas at umaram. Mabalin tayo ti rumwar. wan tatang. Ala, kumpat ka kanyak, nena. Asibayan ka magna. Napigsa akon, Miguel. Kabaila akong timagna. Kabalang manuno saan, kumpat kalata kanyak. Diyak kaya't amarigatan ka magna. Ala, kumpat ngan. Pumanaw tayo dito ospital. Nakasarita yung ka din niya lalaki, Billy. Natangkan ti ulo na, boss. Di na kayo tagsaw. Kasta? Uwan, boss. Nabusalan tingiwat na. Ken nabaret budan ti mata na. Aday jida na buday ka. Kastamot tin anak ka pungo dagiti mana. Asino timang bambantay kan kuwarno? Dakardo kan Romel, boss. Ala, parta kang pangarot ti panagmaneho. Kaya't ko kasarita ti balot tayo. Aday ta ti balot tayo, boss. Ikaton tinakabusal iting iwat na. Sino kayo? Apay nga yung baludak? Sungbatam anay bagdag iti salutsuday kan ka. Tanusaan. Patayin ka. Anya? Ibagam kanyak tilanga. Kanti kina sa sino tinangiyawat kan ka iti video. Tiligal lagi.
Ang bata na! No kasta, sikat ti Panguluan ti illegal laging. So talas ka! Kasta gayaw. Kinunak kan kasong bata na kanina. Asino? Dahil nangitad kan kay ti video? Jak amo ti bagbagam! Huray patayin dakitan! Awan ti mamuan nyo kanyak! Talaga natangkan ti ulo na, boss. Kasta gayam. Demonyo kayo! Sarpagka. Ito. Ang kararakan. Willie. Ipanaw yung tibangkay. Tayo tao. Uwan, boss. Itibakras ti bantay ti pangibulangan tayo ti bangkay, kakadwa. Nasulinak. Ken kaliddan ti baba ti bakras. Iso asana basta-basta makita ti belang tayo abangkay. Ala! Agtignay kayo! Ipala daw yung ti bangkay, iti bakras ti bantay. Nadispatchar min ti bangkay, boss. Awanan ti parikot. Nasayat niya rin kasta. Kasday ti rumbang iti man nakipyang at tao. Boss. Ala, ibagam ka dagiti tao tayo. May tuloy ti illegal laging iti Sampalia probinsya. Nakasarita kon dagiti protector tayo iti dayja lugar. Uwan, boss. Agtignay kan, Billy. At iti tumarem, kantino mamadanom, nena. Agyaman na, Miguel. Ala, tumarem mo ti agas mo. Yawat mo kanyak ti basom. Miguel, agyamanak iti panangas asikasong kanya. Awanan yaman na, nena. Araramidak ti kastay. Gaputan na patig ka kanyak. Napatagak ka dilaan kan ka, Miguel. Nena, Di na ka di ay-ayatan. ay-ayatan ka, nena. Amom dayta. Apay nga ro da jak marik na dayta nga ayat. Nena, amumat nga dapay kahit kong aramiden. Gusto na. Amo kunti bagam. Aging gat ka nga gururayak, Miguel. Kaya't kun ang maisimpati relasyon ta. Di pa nagkalaysa dati kaya't ko asawan. Nena, Di may sapay ang pagdandanagak. Ang mga nadadaka sa mapasamakan ka. Kat mapukaw kan itibiyag ko. nena, Ay-ayatan ka, Miguel. Kadyak kaya't ang maisagmak ka. Matayak lakit di numapasamak dayta. Papayaban na ka no, boss. Well, Apay ka di. Atoy. Basam ti pagiwarnak. Ada nakakita iti bangkay nga imbulang mi ti bakras ti bantay. Wan. Nasarakan ti may sangaw, Mili. Boss, Billy. Masiguradom ka di nga awan ti nakakita kada kayo? Idi impalnao yu ti bangkay ti lalaki? uwan boss. Ada yu iti kabalbalayan. Ken rabi pa iti panang ipatungpal mi ti amin. Sigurado lang, Billy. Sigurado lang. Biktima ti summary execution. Ken mabigbig nga empleyado ti ahensya ti gobyerno. Tinasarakan a bangkay iti bakras ti bantay. Sigunday tayo ti mabasa dito'y pagiwarnak.
tinasayaat. Ipakaamok ni Miguel tinaipablak adamag dito'y pagiwarna. Anya ti mapasamak numabasa ni Miguel tinailanad at damag iti pagiwarnak. Gagayem, di uliway na denggan ti tuloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! Tepang, iti tangatang! Inapalabas, impaka mo ni Billy kini Don Braulio ti kinasya sino tinangitadan ni Miguel ti video iti illegal logging. Kinidnap da nga rod ti lalaki kat indatagdag kini Don Braulio. Napaimat ti Don anang palutpot iti lalaki ti kinatao tinangitad ken kwa na iti nasao a video. Inatay nga rod ti Don ti lalaki. Iti sa bali a bangir nakaruwaran ni Nena iti ospital. Iti daytamat lang agundaway. Kabayatan ti panagbasbasan nila kay Cabo iti pagiwarnak. Nabasa na tinapasamak iti maysa a lalaki. Anasarakan da iti bakras ti bantay. Itagagayem, tengganyo ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Tepaw, iti tangatang! Biktima ti summary execution. Kung mabigbig nga empleyado ti ahensya ti gobyerno. Tinasarakan na bangkay iti bakras ti bantay. Sigunday tayo ti mabasa di ti pagiwarnak. Tinasayaat ipakamok ni Miguel tinaipablak adamag iti pagiwarnak. Anya ti planom ita Miguel. Tatakabo. Diyak mapakawandag iti ng patay iti gayem ko. Uray ti awan laban na. Pinatay da. Ayop da. Miguel. Ngam, kasano na pasamak ti kastoy? Limod lang ti panangyawat ko iti video iti gayem ko. Kasano na amuan dagiti sindikato? Nalabit nga da para si M. Wano ka komplot dagiti sindikato iti unag ti ahensya. Awanen ti sabali a matodo. No di ti adda iti likudan ti illegal logging. Pagbayadak ida iti nangina. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti gayem ko. Boss, ag dinamagan iti media tinasarakan na bangka iti empleyado ti ahensya ti gobyerno. Telebisyon, radyo kon pagiwarnak. Agpata-pata ti kadwan nga dapa kay naigan ti illegal logging iti panakatay tinasawa tao. Billy, awan pala ti rumrumwar ka na kayo. Kabarbaran pala ti isyo tinaiwalang abangkay iti bakras ti bantay. Kastamatan ang naka-red alert ito dagiti pan nakabagi ti lintag. Bili naman na imbag dagiti tao tayo. Akaraman ni jay video asaan da pala rumrumwar. Uwan, boss. Agtalinag da pala yung iti hideout. Narigatan. Abangan no da makailasin ka na kwata. Agpapada tayo amay balod. Nang runa katrimuaren iti telebisyon ti video. Ti pa nagpukan da iti ay kayo iti bantay nagrapit. Basta gulimag ka lang dita ahensya no daman umayag imbestigara polis. Wen, siyak ti makamu iti data. Basta agtungpal ka iti kayat ko mapasamag. Bye! Billy! Abay, boss. Bantayan nyo titigtig na iti informante tayo iti unag ti ahensya. Apay ka di, boss. Narigatan. Ang mga numay samay kadag iti may imbestigaran dag iti polis. Katag kamal iti sumbat na. Delikado ti grupo. Ha? Iso apali iwan nyo titigtig na iti informante tayo. Ariglado, boss. Itay-pay apumanag na iti aglawlaw ti ahensya ti lalaki ang nakakalugong iti nangisit. Pagduadwaan ti tigtignay na. Saan lagayam asisyak ti agpalpaliw iti ahensya? Dayjay, nagluganan iti kotse.
Itay pa'y daytaan nakaparada iti sangot ti establishmento. Patsak nga daulag iti mismo nga uneg ti ahensya. Kaya't dalakit di apagpudnuan ti gayam ko. No asino tinangyawat kan kuana iti video. Iso a pinatay da. Ha? Rimwar ti lalaki ang naggapo iti pasdak. Kat imasidag iti nakaparada a kotse. At inyawat na iti driver. Dayjay. Nagdardaras ang nagsublim ti lalaki iti pasdak. Kat pumanaw matan ti kotse. Sabali ti agparparik na kanyak. At dalakit di pa kainaigan ti lalaki nga imasidag iti nakaparada a kotse itay. Boss, adto iti kopya ti video nga inyawat kanyak itay ti mapagtal ka na source tayo. Nakasave iti plus drive ti kopya ti video. Nga mawaran ti sir bida iti a kopya ti video. Tarimwaran iti media. Ha? Sana napagpakadaan da ito yung senaryo, Billy. Basta ti billing ko, bantayan nyo na yung bag titigtig na iti tao tayo, isay ahensya. Wen, boss. Ang teya iha, agluwasag itong bigati di kabisayan. Da kayo pa lang timbaka mo dito yung mansyon kabayatan tikawan ko. Wen, Ninong. Sana bala, tanabilin ko matandang iti babaw na dito yung mansyon. Apay, agbayag kayo iti kabisayaan, Ninong? Nalapit, iha. Diyak may bagan o ano ti panagsublik. Naparang ngamin ti aramidag iti dayja lugar. Agan-anad kayo kumakanayon, Ninong. Wen, iha. Kastamot kan ka. Di ka unay agparparabi iti war. Nagrairan na iti managdakdaka sa tao. Kat at dadalang iti aglawlaw. Ninong. Alteya, jak kayat nga na mapasamak kan katakas. Iso nga ibilin kumatkan ka ti panaganad mo. Kakadwa, magudwa ti bunggoy tayo. Di may sa kotse. Agtali na iti sango ti SUV. Wano ti service utility vehicle ni boss. Timat may sa kotse. Iti likudan mo ti SUV. Kabayatan adaldalyasan tayo ti highway nga agturong iti North Harbor. Wen, Billy! Awan ti suminsina iti convoy. Nawatan nyo? Wen! Nawatan mi, Billy! Masayat! Hala, umaran ni boss iti mansion. Itulod tayo iti North Harbor. Agur urayan iti tiyati apagluganan na amapan iti kabisayaan. Ili, siga pa lang ti makamuka iti tao kan iti negosyo tayo. Napatag ti pagsaritaan mi iti gayem ko. May panggap iti white slavery when human trafficking. Wan boss. Hala? Agsublikan ti tayan dagiti kakadwam. Kat dagiti bilin ko kan ka, Billy. Ha? Wan boss. Naragsak ka pa nagdalyasat mo iti tao. Cardo! Kumusta ti sugalan tayo iti ili? Awan ka diti parikot. Awan ti parikot, Billy! Boss, kunam kanyak. Anya! Kano pa nagbaling ka, boss, Mark? Laglagi pa nyo siyak ti makanawan ni boss. Nuawan ni boss, siyak ti awagan nyo iti boss. Tas siyak ti mangidadaulo kada kayo ita. Anya! Tisan nga agtungpal iti pagayatak. Paltugak. Asino ti katawan nyo? Agraramang ka mata, boss! Billy! Kasta gaya, ma. Ay, Billy! Nadalin ti ulam! Anya! Awagan dak iti boss, wano paltugan kayo lang. Sumbat! Kasta, awagan dak iti boss. Kat surutan nyo amin nga ibagak kada kayo. Cardo,
Rumor kayo kadagiti kakadwam. Abay manan. Kasapulak ti babae. Kaya't ko tagragsak ita arabi. Anya? Day kapintasan a babae dyan nightclub ti tedyo kanyak. Naawatam? Un boss. Ala, agtignay kayon. Jack kayat tinaginad abuyot. Un boss. Anya pa'y lang tiyar aramidem? Nakamutalang kamutlatan. Agtignay ka na, ha? Sige boss. Panawin kamay. Adios! Nagmayat gayam tagbaling na boss. Tagtamad damin kanyak. Nagmayat. Oy, bakit Rosalia? Itimplahan man iti kapek. Asino ka nga itimplak iti kapay bilay? Siyak ita ti boss dito'y mansyon. Anya? Nangag mo ti kinunak? Bakit Rosalia? Agtimpla ka iti kapek. Ay, sa anak nga tungpal iti pangibabaunam kanyak bilay. Anya. Makatimpla ka mo't iti kapem no kayat maw. Nagbastos ka na bakit? Awan respetom iti boss akas kanyak. Asino ti boss? Adak da kamatem, Billy? Ha? Nangag ko dagiti imbagbagam kanina na Rosalia. Sikat awan respeto na itinataengan. Anya. Nana Rosalia, agraraman day ta a tao. Iso addi mo tong palenti kayat na amapasamak. Un, ma'am! Nagpinta sa talaga ni Althea. Makapamauyong ti sukog ti pamagina. Tinasayan. Asit gak kasaritak. Kampay idi. Nasingpweta ka makisaritakan ko na. Oh, Billy? Apay nga inasit ganak? Kaya't ko lang ti makisarsaritakan ka. Mabaling? Awan ti panawan ko ang makisarita kan ka, Billy. Pangasim ta panawan na pititirasa. Kaya't ko ti may maysa. Saan ka kumamat abastos? Kaya't ko lang mo ti makisarsaritakan ka. Excuse me. Mabit lang. Kaya't ka pa kasarita, Althea. Ibatan nakpastos! Pakawanan nak. Jack mo talaga gawin. Tinumpanak. Ditakan. Bastos a lalaki. Tagisam itak ti panangtong panakanyak. Nariknak ti lamuyot ti kudil na itay ni gamak ti tagyang na. Kasla dimkat iti dakulap ko. Ti banglo ti bagina. Inumong kayo, tanapatag ti bagak kada kayo. Anya ti pagam, Boss Billy. Agsagana kayo. Tayinton bigat matlang. Adahuldapan tayo abang ko. Sige boss. Nakasagana kami ti tita. Nasayat. Kat dagiti nabibilag nga armas ti imutin tayo. Boss. Boss, tinulog tayo. Ala, dumngeg kayo. Taibagak kada kayo ti rumpang nga aramida. Dumngeg kayo. Agur-ura yung dagiti lookout akakadwa tayo iti perimeter ti bangko. Kanya rat, Boss Billy. Nakasagana matantiget away kar. Tukas pangarigan tadda mapasamak abulilyaso. Siguraduan tayo ti amin. Tapno sana mapasamak ti Gastacardo. Naka-duty matente ka kumplot tayo security guard iti nasa o abangko. Wan, boss. Ala, parta kampay ti agpataray. Jaske. Anya ter aramidan dagiti pulis iti sango ti bangko. Boss. Patsi ka pumanaw matlang na kita polis. Naira na lang matatika dada dita. Ala, awan pa ti rumrumwar kada kayo. Urayan tayo pa makapanaw dagiti pulis. Boss. Dayjayan ti lookout tayo. Kampay idi. Agbasbasa da iti pagiwarnak iti asidag ti bangko. Kanya rat, boss. Nakitak natin di ka kumplot tayo security guard. Dayjay. Naglugan ang dagiti pulis iti nagsardeng akotse iti batog da. Kanya taramidan tayo, boss. Kita ka din. Wen, ilim mangyo ana imbag dagiti igam yo. Ket apaman ang makadanon tayo iti ruangan ti bangko. Oops. Paltugan nyo at dagos ti security guard akadwa ti kakomplot tayo. Agbaliging ata da Billy amang hold up iti bangko. Gagayem.
Ti uliway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti direksyon ken musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy ng estasyon. Tepang! Iti tangatang!